txhua kwv tij txhua leej txhua tus yog. Ua li hais hnub no kuj yog hnub zoo yog, thov nyob zoo rau hnub vas thib 25 4 lub 5 hlis 2021 no thiab yog. Hnub no kuv kuj yuav los tshaj txog me ntsis, hais txog me ntsis txog cov kab mob COVID 19 no yog rau peb sawv daws tau mloog thiab yog. Nej ib co los kuj paub, cov kuj tsis paub tab sis kuv yuav coj los hais ua lus Hmoob yog rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau paub yog hais tias niaj hnub no peb cov kab mob no ntse siab li cas yog. Hnub no kuv kuj thov kom sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab yog, kuv like kuv tiv tam kuv thiab yog, thiaj tias kom kuv thiaj muaj dag muaj zog muaj siab ua mus ntxiv yog. Yog tias kuv hais qhov twg tsis zoo tsis yog los thov ho zam txim ntau ntau thiab yog. Thov nej ho pab sau ntaub sau ntawv qhia kuv thiab, kuv thiaj paub, pauv kuv tus kheej ces kuv thiaj paub hais kom zoo tshaj qhov no tom ntej rau peb sawv daws tau paub tau hnov thiab yog. Yog li ntawd, kuv no yog xab phub hnub no yog hauv ntiaj teb no kuj muaj coob kawg nkaus yog, hauv teb chaws coob tus teb chaws tseem coob tshaj plaws yog, kis yog kab mob no coob tshaj plaws tseem nyob rau cov Amelikas yog. Tuaj nqis los kuj tseem yog rau India, cov nqis los kuj tseem yog rau Brazil thiab Fab Las yog. Yog li ntawd cov tau tag neej txoj sia nyob rau hauv ntiaj teb no kuj muaj tua lej tag nrho yog 3 lab tawm leej yog, coob kawg nkaus yog, 3 lab tawm leej na. Yog li ntawd nyob rau peb teb chaws Nplog no kuj tseem coob kawg nkaus thiab yog, nyob rau peb teb chaws Nplog no muaj tag nrho txij li 4 hlis yog txog lub 5 hlis no xwb muaj tag nrho 1822 leej yog, 1822 leej ntawd yog cov txij 4 hlis txog 5 hlis. Cov lawv kho zoo es tau tawm mus tsev lawm no nws muaj 1133 leej yog. Cov tseem pw hoo maum kho niaj hnub no nws muaj 687 leej yog. Cov tau tag neej txoj sia vim kab mob COVID no muaj ob leeg yog, ob tug qub ntawd yog. Yog li ntawd nyob rau hnub vas thib 23 lub 5 hlis 2021 no cov tuaj tau tuaj kuaj ntshav yog, lawv tuaj kuaj ntshav saib puas yog kab mob COVID 19 na yog, nws muaj tag nrho yog 1126 leej yog. Lawv cov kuaj tag nrho ntawd nws muaj 21 leej yog cov lawv pom tau tias muaj kab mob COVID yog, muaj 21 leej, hnub vas thib 24 no lawv pom phum hais tias muaj 21 leej yog cov muaj kab mob COVID yog. Yog li ntawd 21 leej no nws nyob rau lub xeev twg thiab lub xeev twg yog, lub kheem twg thiab lub kheem twg yog. Nyob rau xeev Nacon Loos Vees Cas no nws cuaj leej yog, cuaj leej ntawm xeev Nacon Loos Vees Cas no nws yog cov neeg xub xum xws li tias cov neeg mus zaub mus khoom pem tej tab laj pab lossis mus ncig yuav khoom ne yog, lossis hauj lwm tom tej npaum li xav tej ntawd yog, nws yog cov neeg no yog. Xws li ntawd Cas Pas Xav muaj 10 leej yog, Xab Vas ib leeg yog, U Loos Xais ib leeg yog, 10 leej ntawm Cas Pas Xav thiab ib leeg ntawm Xab Vas Nab Khej no yog nws yog cov neeg mus dag zog tim Thaib los yog, cov hais nas los sab Thaib los yog, tiam sis kuj zoo siab qhov lawv los phaj hauv daj yog, lawv los phaj hauv daj los phaj cov kuj kaj koos cov kab mob COVID 19 no na yog, lawv pom na yog, ces lawv pom ces lawv muab kab yog, lawv pom lawv muab kab cia coj mus kam na yog, 11 leej ntawm, 10 leej ntawm Xab Vas, 10 leej ntawm Cas Pas Xav thiab ib leeg ntawm Xab Vas no, cov no yog cov los ntawm hais neeg ua dag zog tim Thaib los na yog, los txog khab nab xab phab kij ces lawv kuaj pom ces lawv coj mus kab. Tsis tag ntawd, khab nab xab phab kij lawv tau hais tseg hais tias cov lawv kho yuav los txog 14 hnub na yog, kom nyob puv 14 hnub lawv mam pub mus tsev na yog, pab cov neeg mus kab tua na yog, lawv ces txog hnub 12 lawv cov khab nab xab phab kij lawv yuav tsum tau mus kuaj ib lwm khw yog kuaj ntshav na yog, ib lwm khw hais tias lawv tus kheej puas tau zoo tiag tiag yog, hais tias zoo tiag tiag tsis muaj kab mob tiag tiag lawm lauj no ces lawv mam tso mus tsev tau thiab na yog. Tsis tag ntawd lawv kuj hais ntxiv tias yog hais tias nej leej twg yog tau raug nyob rau hauv cov khab nab xab phab, tau raug kav tua hauv yog, tau raug kav tua hauv lawm nej mus tsev yog, lawv tso nej mus tsev lawm txog 14 hnub lawv tso nej mus tsev lawm los nej yuav tsum tau mus ceev nej tus kheej tom tsev thiab txhob maj nrog poj niam me nyuam pw yog, txhob maj siv khoom nrog lawv yog, nej txhob maj siv khoom nrog lawv, koom siv khoom nrog lawv xws li tej ris tsho hnav yog, so dej phuam ntxuav muag tej no nej txhob maj siv nrog lawv no xav yog. Noj zaub noj mov nej tsum noj nej ib qho txhob maj koom nrog lawv thiab yog lawv kuj hais ntawd. Yog li ntawd, cus kuj hais tias nej tiv tas nej tus kheej mus ntxiv no kom plaub hnub ntxiv, nej kub xwv ces nej tsis muaj a kas txawv txav li cas lawm no ces nej mam li rov qab mus kuj khw nej tus kheej yog mus kuj seb nej puas muaj kab mob covid nyob ntawm nej lub cev, tias nej tsis muaj lawm nej mam rov qab los nrog poj niam me nyuam pw, lossis rov qab los koom tej khoom siv nrog poj niam me nyuam los tau no, zaum no mas nrog poj niam me nyuam yog. Yog li ntawd tsis tas ntawd, lawv kuj tau hais tseg tias kom xov kom peb sawv daws yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yuav tsum sib koom siab yog. Yog tias nej pom tau tias nej muaj a kas txawv txav li cas los nej tau mus ceeb yog, muaj a kas txawv tias nej ua fa nyuab yog, ceev hauv siab tej hnoos tej na yog, mob taub hau noj mov tsis qab tej no na yog, nej tsum tau lossis kub ib ce tej no yog, nej tsum tau mus ceeb, nej tsum mus qhia rau tswv zej tswv zos lossis tias qhia rau cov qhab nab xab fab kib nyob ntawm nej khoj khej thav pib xoj ntawm nej zej nej zos ntawd yog, phwj lawv tias kom nej tsis coj cov phab yaj no mus kis lossis mus phem rau nej cov neeg hauv zej zos lossis hauv lub teb chaws no ib yam nkaus thiab yog. Yog li ntawd txawm li cas kav liam thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo yog. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tsuas sawv daws tsuas muaj lub dag zog khov kho dim ntawm tus kab mob phem no mus kom tau xwb yog. Thiab tom kawg no kuv kuj thov los ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus uas ib txwm los pab txhawb nqa kuv thiab yog. Thov kom nej sawv daws tsuas muaj lub dag lub zog khov kho yog. Yog tias kuv hais qhov twg tsis zoo lawm los thov nej ho li hais sau ntaub sau ntawv pab kuv qhia kuv thiab yog kuv thiaj paub yog. Yog li ntawd hnub no kuv kuj los hais txog tsev no xwb yog, peb mam sib ntsib dua tag kis yog, muaj li cas kuv mam rov qab los hais dua rau peb sawv daws yog. Thov sawv daws nyob zoo.